Aka nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maitwaĩĩsya ũmbano, vala mavikĩĩa kwĩthĩwa maineenanĩsya ũndũ matonya kwĩthĩwa mayũkĩlany'a nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũvathĩwe kwĩthĩwa ũitwaĩwe mwakanĩ ũkĩte wa 2022. Beth Siengona, ũla nĩ ũmwe wa ala mavikĩĩe kwĩthĩwa maivika nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aithuthya aka meyumĩlye na kwĩtya ivĩla kauta, vala waweta kana mo ta atongoi ma aka nĩmekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee na kũkwata aka onthe ala mekwĩthĩwa mayĩtya ũsakũani kana mayĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũvathĩwe kwĩthĩwa ũitwaĩw'a mwakanĩ wa ũnĩ. Livota witũ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Chris Kĩmũya, ena maũvoo kwa ũliku. Aka vaa kauntinĩ ya Ilovi nĩsyoombanaa kwĩkĩa mĩtalatala ĩla ĩkũĩkĩĩthya kana nĩsyoosa ũtongoi mwaka ũkĩte wa 2022. Ndongoi isu itongoiw'e nĩ minista mũvĩanĩ wa mĩvaĩ Margaret Kobia, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Ilovi Esther Passaris, Rachel Shebesh, ndongoi ya aka kyamanĩ kya ODM Beth Siengo, nĩmaasya kana ĩvinda nĩĩvikie ya aka mose myanya ya ũtongoi. Ũmũnthĩ twĩ vaa twĩ na mũkutano wa Common Women Agenda, ĩla nĩtũũneenea ũla ũndũ iveti kuma syamanĩ sya kĩsiasa syonthe, o na ila site kũũngama na kyama kana ala independent, ũndũ aka onthe matonya ũkwata myanya ya kwĩthĩwa kwa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, kĩsiasa, o na myanyanĩ ya kwolotwa. Kwoou twĩ vaa ũmũnthĩ nũndũ wa kũĩkĩĩthya kana iveti kana aka nĩmaumaa, nĩmaũngamaa, nĩmetya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o, na twĩ na nzĩa ya kũũngama namo na kũmasupport na kũhakikisha kana nĩmasinda. Ndongoi isu nĩsyakũlya aka ala mekwenda kũkitĩa ivĩla sya kĩsiasa mose ĩvuso yĩu matekweteela ivĩla sya ũningwa, na ala me ũtongoinĩ maikwata ala angĩ kw'oko nĩ kana mokĩle vamwe. Another practical solution that I think will work. Ladies, why don't we have a pay bill for ladies? And then all of us, all the aspiring leaders, women leaders, all the current leaders, all of us share in our Facebook page and keep resharing until we raise enough funds. And then when we raise that enough funds, let us have categories. If we've raised this much fund, we first start with those who are aspiring to be governors because they are using much more. We should not give a cent to women reps. You know why I'm saying that? Because they are competing against other women. That is not our target. 2022 nĩtũtonya kwĩthwa etha nĩvatonyeka na 30%. Na ĩndĩ twĩsyaĩtye mũno paya mbeange kwa kwĩthwa na 50-50. Nĩ ũseo IEBC kana ĩshirika ĩla yũngamĩe ũnyuvani ĩthĩwe mĩkutanonĩ ya mũthemba ũno, nĩkwĩthĩa nĩ ũseo ĩla tũkũneenea ũla ũndũ tũkwenda aka kana iveti sisapotiwe kana sinengwe vinya kĩũteti na kũmanza ũtongoi. Nĩkwĩthĩa nĩmo maũngamĩe ũnyuvani, nũseo methĩwe vo nĩ kana onamo meyumĩlye na kũnengane sapoti yoo kwa aka. Aka ala anini kĩsiasa nĩmaasya kana mwana mũndũ mũka ena ĩvuso ya kũkitĩa ũtongoi ta mũndũũme, nũndũ kwa oyu nĩ atonyethye. Susan Sinaintoi anongamĩte kĩvĩla kya ũseneta mwaka wa 2017, ena ũkũũ wa myaka 23 na ena ũũ wa kwasya. Niko passionate about employment. Vijana wengi hawana kazi na hawana kitu ya kufanya. Na ukiangalia sera ambazo government zinatupea, kila kitu ni kuhusu biashara. Na ni vizuri kukuwa na sera kuhusu biashara. Lakini si kila mtu anaweza fanya biashara. Na kuna watu wengi sana wanaenda university, wanaenda shule, wanapata makaratasi, lakini hawawezi zitumia. Serikali yetu isaidia watu kupata ajira. Na kwa namna nyingi, serikali yenyewe inaweza employ watu wengi sana. Serikali yetu ni, like, the biggest employer in the country. So, kukuwe na, like, better internship programs zenye zinaweza fanya young people waweze kujifunza, ili tukuwe na hiyo experience yenye huko nje wanatafuta. Leadership si ya wanaume peke yao. Wanaweza kuwa hapo, but pia leadership ni pahali wewe unafaa kuwa. Ndi ripoti ya Mumo TV kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, ĩsyĩtwa yakwa nĩ a Chris Kĩmũya.